Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni, ta ƀă anih ta ƀă plơi, ƀing ih kơsem lăng tui ayŏng adơi kơmơi tơlơi ră ruai tơlơi čun kơ ană ƀôn sang ta tui duah tui tơña. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ta ƀuh kơ tơlơi prăp met kơ pran jua kiăng thâo gum gôp. Laih dơ̆ng djru kơ ană ƀôn sang ta ră anai dŏ lu tơlơi čang rơmang. Yua bruă anai tơlơi čang rơmang ƀu djơ̆ sa thŭn anai ôh. Mă mơ̆ng hlâo dih, mă mơ̆ng thŭn 75 truh anai. Tui kơ rơnŭk mơi anai mơi ƀuh mă thŭn 2001 đôč ta ƀuh klă. Tơlơi arăng pĭ pet mă lŏn ala anai ta thâo bruă. Hlâo dih ta ƀu thâo ôh. Yua hlâo dih anai ƀing met wa khua mơduôn ta nao pơ Mi dih ñu thâo ôh. Ƀing thuộc kơ ñu yua ngă khăn đưm, ngă khăn Mi, ta rơnŭk phrâo đưm dih, đuaĭ dih hlâo ñu nao truh pơ Mi dih. Yua anŭn tơlơi anai kơ tơlơi ană ƀôn sang ta nao met wa ayŏng adơi mơduôn plơi pla dŏ hơnai ñu dŏ pơkah tơpul anai, ƀôdah lĕ tơpul dih hiư̆m pă tui ih ƀuh anai kơ anai. Ih thâo tui anăp anai lĕ tơlơi ur krao dơ̆ng mơ̆n. Hrơi tơm brơi tơm dih ta ƀuh dua wơ̆t lĕ. Tui met ih Duen anai. Ñu nao pơdah bruă. Mơ̆ng anăp anai hmâo tơm mơ̆. Anŭn tơlơi anai hmâo tơlơi mơak mơ̆ ƀôdah hiư̆m pă tui ih ƀuh. Snăn kơ ƀuh, tui si tơlơi ur driâo. Mơ̆ng kơ tơlơi hrơi 11 mlan 6, anăp Đêga drei tŭ ư ôh tơlơi tơjuă ngă sat. Ƀiădah lu tơlơi anŭn leh. Kơ tơlơi msĕ si tơlơi bruă hrơi 21 mlan 4. Kơ tơlơi tuh ia ƀu brŭ ƀu hiă tơ ƀôn Ia Pă. Ƀiădah mơ̆ng anŭn yơh, tơ ƀuh. Lu tơ anŭn leh truh kơ êlan, kơ êlan msĕ si ñu lĕ đường Hồ Chí Minh ñu pia anŭn. Ñu pia anŭn sai, ñu pia anŭn giải phóng mặt bằng đường Hồ Chí Minh. Đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột leh truh kơ quốc lộ 14. Biă mơ̆ng anŭn yơh, tuh ƀuh phao kơtuang, Yuan pia tức nước vỡ bờ. Snăn yơh, truh tơ hlŏ tơ mơ̆ tar ƀar anôk, anŭn anăk Yuan ñu pia drei anăk Đêga drei khủng bố. Ƀiădah tơlơi anŭn mơ̆ tŭ ư ôh, ƀơi čar arăng mơ̆ ka tŭ ư mơ̆. Ƀơi kơ hrơi 10 mlan 7, thŭn 2023 mơ̆n dih, msĕ si phung ih Duen ñu kŏ mjing tơlơi ur driâo, ur driâo. Biểu tình anai dih, čang ur driâo, arăng ur drei jih jang anăk Đêga drei. Ƀiădah anôk anŭn msĕ si lu hlăm ayŏng adơi ƀơi Mi dih đa lĕ anŭn ƀu hmâo sự sắp xếp, ƀu hmâo hưn dah lơ ôh. Báo trước Yuan pia anŭn. Ƀiădah truh hrơi 16 mlan 10 anŭn tơpăn ih. Mơ̆n dih anŭn, ih lu tơ anŭn leh, ih Duen, phung kơpul ih Duen anai dih anŭn. Hưn dah kơ jih jang ayŏng adơi hlăm čar Mi anŭn. Ƀiădah ăt tăp anŭn mơ̆ kĭn mơ̆. Anŭn mơ̆. Drei ƀuh kĭn mơ̆ mơ̆. Đa đa anŭn nao, đa đa yua wĭt, đa đa kơpăk bruă anai bruă dih. Anŭn kơ mơ̆ ayŏng adơi mơ̆ng Mi dih ră tơlơi anŭn. Mi lĕ snep Đêga, Đêga. Snăn Đêga ih đuaĭ mơ̆ng thŭn, đa anŭn thŭn 75. Truh kơ anai anŭn. Msĕ si anŭn, ƀĕ kơ 20 čô, tơ rơgôm jih. Anăk Đêga. Ƀiădah dŭm anai mơ̆n ur driâo hă. Snăn tơlơi ñu pia krŭ ih, mơ̆ mơ̆ tơlơi krŭ hă. Tơlơi kơnơ̆ng kinh tế đôč. Ih ƀuh mơ̆ Mi ăt biă lĕ snăn mơ̆. Jing anăk Đêga drei. Ênguôt jing tah mơ̆ ih. Mơ̆ ênguôt, mơ̆ sa ai sa pran ôh jing. Sĕ Yuan pia mơ̆ hiệp một, anŭn kơ mĭn ênguôt. Ƀiădah tơnap anai sĕ si mơtam anai, mlan 11, hrơi 11 mlan 3. Blan 3. Mơ̆, lơ, blan 11, blan lơ 3. Mlan 11. Ngày mùng 3 tháng 11. Jing ngược lại. Ngày mùng 3 tháng 11 năm 2023. Tơnap anai msĕ si rong lŏ, msĕ kŏ mjing ur driâo. Đa đa lĕ kơpul anai, đa đa kơpul dih, msĕ si kơ ƀuh anŭn. Kơpul anai lĕ kơpul dih ƀu djơ̆, kơpul ƀu djơ̆. Anŭn kơ lĕ anŭn. Tơ sem nao păn, sĭt yơh, ih ngŭ nao kơ thâo krăl. Anŭn yơh. Anŭn jih jang bruă anai, Mi ăt mưč anŭn Đêga drei. Mưč čơngă, tơ mơ̆ ai, čơngă anăk Đêga ih dŭm anŭn tơ ngă tơnŏk dŏ. Anŭn yơh. Ƀiădah anai tơm ƀuh ur driâo tơ anai. Ih Mi anŭn, ih Mi, ih arăng tơm rai. Hơtuh hơbâo klôh nao yơh. Tơ ur driâo yơh. Msĕ si drei ƀuh lăm dŭm hră ñu čih lăm thành Yêrikô Yuan pia. Anŭn yơh. Ƀuôn Yêrikô anŭn. Si ngă, 10 mta tơlơi phiăn anŭn, tơl tơlơi phiăn anŭn tức là 10 điều răn Yuan pia, tơlơi phiăn. Msĕ si anŭn quốc tế ñu áp dụng anŭn mơ̆. Hrơi sa blư̆, hrơi dŏ kjuh, hrơi tơm kjuh blư̆, ur sa blư̆ tơm si ngă. Dŏ ñu pia ƀuôn Yêrikô anŭn klôh tơm. Mă pơk thŏng tơm djai tơm, phung anŭn mă lŏn ala si mơ̆. Anai hĭn drei djă phao kơtuang ñu mơ̆ anŭn mơ̆ dưi ôh. Msĕ si phung mơnŏ anŭn Yuan pia anŭn, dơ̆ng čŏ đă mơ̆ dưi ôh. Kơnơ̆ng drei anŭn ur driâo. Tơ Việt Nam mơ̆ dưi ur driâo ôh ayŏng adơi. Kơ ur driâo hĕ biă mơ̆ mơ̆ đun lu lum anai mơ̆ kơpul sa ai mơ̆. Kơnơ̆ng tơlơi ur driâo yơh, tlơh. Yơh, ñu pia anŭn tơlơi đảng cộng sản Việt Nam. Yơh, yơh. Drei brơi sa ai lăm thăn bĭt lăm ur driâo lăm čar Mi dih. Yơh, tơ mơi tơ Thái Lan anai tơ mơi mơ̆ quyền anŭn mơi dưi mơ̆n mơi dưi ur. Tơdah ta tự do, tự do. Ngă yơh. Samơ̆ mơi kơ tị nạn mĕt wa. Snăn, anŭn tơnap anai mơi čang mơi ƀuh hăng krao, mơi čang trŭt sar ƀing ih tơ lăm čar Mi dih. Brơi sa ai wĕ đăm ñu kăm pha, pha anai pha djai ôh. Đăm lĕ pô anai pô dih lăm jih jang bruă anŭn. Anăk Đêga ta mơ̆ng. Anŭn mơ̆ ayŏng adơi lĕ đăm wơr ôh, ih sa čô anăk Đêga. Snăn ayŏng adơi. Yua anŭn, bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang hăng khăp ƀing ah, anŭn mơ̆ng ta mă bruă lĕ, ta mă bruă kơ ană ƀuôn sang. Ƀu djơ̆ ta mă bruă riêng kơ ta pô ôh. Yuan, lĕ bruă Yuan ta thâo laih. Yuan tơm rơnŭk tơm gưl laih, ta djai yua kơ Yuan. Anŭn kâo ƀuh tơlơi ñu pơkeh koh anai lĕ. Jing mơ̆ tơ ñu ơi khua tơm mĕt wa khua mơduôn ƀing rơgơi kơnuk kơna. Tơ Duen kăn hiăp mơ̆ hăng wa mơtuôt anai yơh. Wa mơtuôt kăn hiăp mơ̆, tơ ñu hiăp hĕ krăp, sa ñu jing sa hĕ anai ñu ta ƀuh mơak anai yơh. Anŭn tơlơi anai ta ƀu djơ̆ ƀuah tơ ñu ôh, sa djơ̆ yơh, čô nao pô liăn liăn anai, pô liăn tơpul ta kiăng hlâo anai. Đa tah djơ̆ ƀơi kŏ, đa tah djơ̆ ƀơi hlŏng, đa tah djơ̆ ƀơi rŏng, sa kru sa lĕ mĕt wa. Anŭn tơlơi anai lĕ hmâo mơ̆, ayŏng adơi ta mơ̆n, tơlơi pơhiăp kơ mơ̆. Dơ đeh kơ mơ̆, jing dơi sañ. Ñu dŏ mơ̆ng Thái anai mơ̆, nao pơtruh Canada dih. Kơ tơlơi ruă ruê tơpul dua ñu, mĕt ñu Ma Hương, mơi kâo pơdah mơ̆ video anŭn ñu ruă ruê. Anŭn ñu lĕ anai, kâo dŏ suy luận yơh, Yuan lĕ dŏ suy ngẫm kơ tơlơi ñu pơhiăp, Ma Hương pơhiăp. Ñu lĕ anai, tơlơi krŭ ta anai ñu lĕ, ƀu djơ̆ tui rơnŭk Việt Nam thom ôh. Phara anŭn tăm yơh ñu lĕ. Lĕ kăn djơ̆ tui mơ̆ rơnŭk, tui kăn djơ̆ mơ̆ hơdră kơ Y Duen ngă anai. Jing ta phara anŭn. Anŭn kâo lĕ hiư̆m anŭn ta phara krŭ rơnŭk đưm anŭn kăn djơ̆. Rơnŭk ta ur krao kăn djơ̆, hiư̆m rơnŭk ta djơ̆ tăm. Rơnŭk đưm anai blah ngă ngă lĕ. Rơnŭk tlam lăm ta lĕ anŭn blan 6. Lơ 10 blan 6 anŭn, lơ 10 phao, lơ 10 laih. Ur krao thun ƀôh sa, ur krao. Rơnŭk kĭt ta kiăng anŭn ñu ƀu hmâo krŭ, ƀu djơ̆ tui rơnŭk anai ôh. Ƀu djơ̆ tui hơdră anai ôh. Rơnŭk hiư̆m tui ih mĭn lĕ, tui ñu pơhiăp anai. Hăng ta ñu đưa ra kế hoạch chuyện cả. Sa tui dua lĕ kơ pôl ñu tŭm čô. Laih anŭn hlăm cái tầm ảnh hưởng ñu, ñu pia anŭn hăng quốc tế anŭn. Si ngă, ñu mâo tầm ảnh hưởng msĕ si ră pia anŭn Y Rong mơ̆. Ñu mâo tầm ảnh hưởng msĕ si Y Duen mơ̆. Ñu mâo tầm ảnh hưởng msĕ si Ma Čăm mơ̆. Lĕ pô mkăn mơ̆, mâo. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi anŭn msĕ si ñu, msĕ si ñu akŏ kơ tơlơi ñu pia bi mtah pran ai. Msĕ si Y Rong, Y Rong lĕ tơ mâo pơmô, Y Duen ƀu djơ̆. Y Duen lĕ Y Rong ƀu djơ̆, čih čang bruă anŭn. Tơ lač ƀu djơ̆ tơ djơ̆. Čih čang bruă anŭn tơ ƀuh ñu mâo dŏ thêm thê. Msĕ si arăng lĕ đa đảng. Ƀiădah čih čang tơ ƀuh. Msĕ si anai hĭn kơ mơ̆ lĕ Y Rong msĕ si chủ tịch, đặc biệt kơ tơ. Ƀiădah ñu dŏ hăng Yuan, Yuan đa akŏ. Anŭn yơh. Anŭn tơlơi anŭn anai đaŏ. Yuan anai Duen, Duen ƀu ôh. Pơ Y Duen kơ anŭn anai, msĕ si anŭn kơ čô kơ klom tăm yơh. Ƀiădah mơ̆ ñu lĕ Y Duen anŭn hăng Yuan mơ̆ mơ̆. Hăng Yuan mơ̆ đa. Ñu lĕ anŭn đa. Anŭn tơlơi ƀuh anŭn tơ ƀuh, msĕ si kơ ƀuh anŭn tơlơi pơmtah čang. Anŭn čih čang tơnap ƀôn sang, tơ si, tơnap Ơi Adai. Lĕ čih čang sa tŭ hră Ơi Adai ñu lĕ anŭn, drơi mdrơh drơi pô bĕ, drơi mă ngăn bĭt bĕ. Msĕ si drơi arăng dlê tơ kơ Ukraine anai. Ukraine anai ƀiădah sa anŭn nước đet bĕ, lŏn ia ñu. Ƀiădah dŏ blah mơ̆ng mlan 2 thun 2022 truh kơ anai, truh kơ sa thun 7 mlan laih. Ƀiădah si ngă lĕ anŭn, hlơi pô can thiệp bruă anai, kâo srăng blah čar. Sa čar đôč tơ anai, ñu ƀu dưi blah, ƀu dưi blah čar mkăn lŏ. Msĕ si đe dọa đôč jing. Đe dọa msĕ si đĭ mă ñu pô đôč. Tơlơi msĕ si tơlơi blŭ. Tơlơi anai čang brơi anŭn čih čang ayŏng adơi ta ƀơi Mi dih, đăm kah ană pha djôi ôh. Msĕ si lơ ƀing Y Duen kơ pôl Y Duen ngă ur driâo tal sa. Lĕ kơƀah, kơƀah lĕ anŭn ƀu hưn dah ôh. Prăk teh se ƀu mâo ôh. Tiếp tục tal dua ngă hră mơar hưn dah. Lĕ anŭn kĭn mâo lŏ mơ̆. Kăn mâo lŏ mơ̆. Kăn mâo nao mơ̆ anŭn phung Mi lĕ anŭn. Si ngă anăk Đêga ih rai mơ̆ anai anŭn, dua tlâo boh pô čô anŭn tŭm anai mơ̆ ƀing ih hă? Ƀing krŭ ih hă? Snăn čih čang tơlơi arăng blŭ snăn čih ai mă. Yua anŭn tơlơi rơngot mĕt wa, tơlơi ta ƀuh hlâo dih nao Washington DC ataih dih thâo. Anai ñu nao ur nao ƀut ƀơi anih trung tâm ñu yua rơlai anŭn yơh. Lu ană ƀôn sang ta mơ̆n kăn nao lŏ mơ̆. Yua anŭn mơi dŏ ƀôn sang anai mơi hning rơngot yơh, ta ƀuh yua hơget lĕ. Dŏ keh koh. Pô dih tơgơ̆n pô dih, tơgơ̆n pô dih, đa lĕ, ƀuh, ta ƀu kiăng nao lĕ, ta nao đôč đač mơ̆n, Ơi Adai ka brơi ôh ñu lĕ. Tơgơ̆n yơh ñu lĕ, Ơi Adai ka ƀu lĕ kơ lĕ ta. Anŭn kâo kiăng hiăp hăng ñu, tơña hăng ñu anŭn. Pă Ơi Adai dŏ. Tui ta ƀuh ñu lĕ tơgơ̆n Ơi Adai yơh. Ta ƀu kiăng nao ôh ñu, Ơi Adai thâo yơh ñu lĕ. Dah ta ur kah dih kah anai mơ̆n Ơi Adai ƀu brơi ƀu dưi yơh lah ñu lĕ. Anŭn ƀơi Ơi Adai dŏ. Ñu ƀu thâo ôh, kâo thâo. Kâo tui lĕ kâo ƀuh lăm hră Ơi Adai hă. Tơlơi phŭn dơ̆ng jing pơ Sáng Thế Ký, đoạn 1 câu 26, 27. Ơi Adai ñu lĕ mơi srăng hrih mơnuih, msĕ si rup mơi pô. Truh kơ ñu pia tơlơi phŭn dơ̆ng tơlơi 2 lăn 7 ñu lĕ. Ñu mă lăn hrih. Ñu phur Êwa jing sa čô mơnuih. Đe ngot đe čô anŭn brơi Adam Êwa. Ƀiădah ñu či ñu hrih čang mơnơ̆ng nuă anai dih anŭn brơi mơnuih đăt anăn. Lĕ ñu ngă či čang mơnơ̆ng bruă lĕ ñu brơi Adam Êwa dŏ kơ war. War jam. Ƀiădah phung anŭn mơ̆ hmâo đôč. Ñu kơnơ̆ng ñu đuaĭ. Ñu đuaĭ. Lĕ anŭn, anai hĭn anai gun Ơi Adai lŏ hă. Tơdah mâo gun Ơi Adai lĕ sĭt mâo anŭn, ñu mâo anŭn ban tôn giáo quốc tế, sĭt mâo ñu pia anŭn nhân quyền quốc tế. Anŭn quốc tế mă bruă Ơi Adai quốc tế hă. Ơi Adai ñu mă anŭn tôn giáo anŭn. Anŭn yơh. Gun ñu Khua Yang Yêsu, anŭn sĕ si arăng gun lĕ, gun đơ̆ng Mêsi. Sĭ ngă gun lĕ anŭn sa lŏ sĭ. Yang Mêsi ƀơ, gun Yang Mêsi. Cuối cùng ƀuh Khua Yang Yêsu. Ñu ƀu thâo ñu ƀu djai hĭ kơ. Ƀuh Khua Yang Yêsu trŭn rai. Snăn mơ̆. Čih čang tơlơi anai. Arăng pia hơdră, čih čang bruă anŭn mơnuih dih ngă. Ơi Adai brơi leh. Anŭn yơh. Ñu lĕ lăm tơm hră tê, ñu lĕ anai, ñu lĕ anai. Ti ih sang Ơi Adai, lĕ pô rai sang Ơi Adai, sa rai ñu. Yơh, yơh. Dih yơh. Dih yơh, thĕ si anai kâo ƀu hmâo anŭn, đưm đă ră lŏ anŭn sĭ ngă. Ha 12 čô ƀing kơna. 12 čô. Anai ƀing kơna Aê Diê anai djai jih laih. Mơ̆ dah drơi tơguan ƀing 12 čô drơi ñu pơtip pit. Mơ̆ dah anŭn ta anai, ta nao, ƀing hmâo anŭn hưn tơlơi mơ̆ng arăng. Đương nhiên là ta yơh, ƀing hmâo. Ƀing hmâo ta ƀiă la Pôl, ƀiă la Mathiơ anai, ƀiă la pô anai pô adih anŭn hưn tơlơi mơ̆ng arăng. Ƀiă tơguan ƀing adih anŭn ƀiă ñu tip. Snăn či čang, drơi đảm nhiệm. Drơi Aê Diê brơi, drơi đảm nhiệm mă bruă anŭn. Mă drơi dŏ kơ guan Aê Diê ƀiă lač. Kâo chịu thua. Yua anŭn lĕ kâo ƀuh tơlơi đaŏ kơ ană ƀôn sang ta lĕ anŭn đaŏ Yuan pian đức tin mù quáng ĕh. Đaŏ yơh, đaŏ tui kơ mrô ruai, ƀu mưč ayŏng adơi ƀôn sang met wa ană mơnuih ta ôh hlơi pô mă bruă kơ ñu iâu mă bruă kơ Yuan anŭn, ñu iâu anŭn đaŏ klŏm ƀăn. Bruă mă klŏm ƀăn mơ̆, đaŏ klŏm ƀăn mơ̆, ñu tha ih lăng mŭ tơpui abih tê kâo anai, mŭ tui mŭ kâo abih lĕ anai, tơ kâo či tip tơ anŭn lĕ. Mơ̆ čơtŏk thun dơ̆ng. Kâo kơ tơguan ñu, kâo tơguan ih yơh. Ih tơguan yơh, pô adih, pô adih tơguan. Brơi thun djai tui, brơi thun djai tui yơh. Tơguan pô tơguan Aê Diê. Tơlơi anai mơ̆ng ta rơngot met wa. Hoàn toàn. Anai kâo laĭ ayŏng adơi anŭn đaŏ mơ̆n. Tơlơi đaŏ mơ̆n, ƀiă dah hlăm boh kŏ, hlăm tơlơi đaŏ ƀu mơ̆n, hlăm sum lĕ. Tơdah mơ̆n tơlơi đaŏ jơ̆ săn ôh. Tơlơi đaŏ lĕ gì? Tơlơi đaŏ hành động, đức tin hành động. Yơh mơ̆, hlăm Yakơ. Lĕ tơlơi đaŏ anŭn nă. Ñu laĭ anŭn hlăm Yakơ kơdrêč 5 lăn 20 ñu laĭ. Yua anŭn phải biết rằng ai đem một tội nhân, ñu pia lầm lạc, đem về lại. Ñu pia xóa vô số tội lỗi. Laih anŭn ñu čih hlăm Yôhan, 1 Yôhan kơdrêč 4 lăn 4 anŭn ñu laĭ. Đức Chúa Trời là tình yêu thương, ai yêu thương thì biết Đức Chúa Trời. Bởi vì Đức Chúa Trời yêu thương. Aê Diê jing tơlơi khăp, hlơi pô thâo krăn Aê Diê mơ̆ mơ̆ tơlơi khăp. Anai hĭn sĭt ƀuh drơi khăp sĭt khăp. Mi khăp drơi Đêga drơi. Anŭn yơh. Mơ̆ drơi ƀuh djuai mơ̆ ƀuh mơta sĕ Mi mơ̆ drơi. Tơlơi blŭ sĕ Mi mơ̆. Ƀiădah Mi iâu drơi nao ƀu djơ̆ tơlơi tơm juă, tơlơi ngă sat ta. Tơlơi ngă sat tơlơi đaŏ. Djơ̆ mơ̆. Laih anŭn Canada, Phần Lan anai dih ƀuh. Tơl jum ta anai yơh. Tơl jum ta. Ƀing anai mơ̆ tơlơi khăp. Drơi ƀuh. Snăn kơ arăng pia. Yua anŭn kâo pah pah dơ̆ng kâo ruă ruai tăm brơi kâo hmâo hiăp tơma ayŏng mơ̆ kơ găl gah ƀôn sang tơ kơ pap ñe mơ̆, mă ruă ruai mơai mơ̆ dŏ mơ̆. Anŭn kâo tơña kơ tơlơi boh hiăp Aê Diê anai. Anŭn kâo weh ôh ayŏng kâo lĕ, hiư̆m pă lĕ ta boh hiăp Aê Diê, ta đaŏ Aê Diê, ta dŏ pơ Mi lĕ ta kâo lĕ ñu. Hră anŭn ƀu hmâo mă hră xuất bản nước Mỹ ôh anŭn yơh. Sĭt anŭn mă hră xuất bản mơ̆ng Hà Nội dih lĕ. Pia anŭn čar Mi dơ̆ng. Anŭn kâo tơña kơ ñu. Anŭn ñu lĕ hă anai, črê ta hă anai lĕ ƀu hmâo či kiăng Mi ôh. Ih ƀuh yơh. Đaŏ tơbiă mơ̆ng Mi đaŏ, săm lĕ, đaŏ lĕ anŭn mă boh hiăp. Ñu iâu anŭn phung mơ̆ng Hà Nội dơ̆ng. Hà Nội lĕ xuất bản brơi Kinh Thánh ñu dơ̆ng. Ta dŏ pơ Mi ta mă hră xuất bản Mi yơh. Mơ̆ tui anŭn kâo ƀuh. Tui lĕ kâo thâo snei, yua lĕ dŏ pơ Mi, pơ Mi anŭn, arăng pia anŭn. Hră anŭn čang lĕ in, anŭn mơ̆ thâo hă. Anŭn yơh. Nhưng mà čang brơi sa čô đại diện. Anai, đại diện sa čô Mi, trách nhiệm. Anai, mơ̆ nhà xuất bản anai dih anŭn. Đứng trách nhiệm mơ̆ mơ̆. Anŭn jing mă dih. Lĕ pô mă, lĕ pô ba, Malaki. Malaki. Ƀu mă. Cuối cùng là Malaki jing điều hành drơi. Gưt gai drơi, ƀu mă. Ƀiădah pơ Mi anŭn, phim hnĕ, kâo lăng kơ pôl anai, pôl kâo lăng blă, kâo lăng kơ pôl mơ̆ng kâo truh pơ Mi kơ dih. Kâo nao mơ̆ nao Aê Diê brơi kơ nao, kâo lăng kơ pôl A, pôl B, ƀu ngă, ngă lui kơ. Tự xưng Yuan pia. Cuối cùng hĭ ngă djai dơ̆ng ta. Tơmơ̆n asam mơnơ̆ng ih lĕ bơlan. Tơmơ̆n kâo hăng ih mơnơ̆ng kơ lĕ bơlan. Ƀiădah kâo lĕ kâo, mơnơ̆ng kâo. Ƀiădah djŏ mơnơ̆ng kâo, mơ̆ đu hră mơar. Ih lĕ djai, cuối cùng ñu ƀiă đình chỉ hĭ bruă anŭn. Anŭn yơh. Snăn mơ̆. Kâo lĕ djŏ tơ. Msĕ si ih rong lĕ anŭn, kâo kĕ krê čih čang Đêga anai, chủ tịch. Lĕ ih rong lĕ anŭn hlâo tơmơ̆n ih Duen anai, ih Duen lĕ ih Duen hŏ. Lĕ mơčăm, lĕ mơčăm hŏ, cuối cùng čih čang anŭn tê tê đăm quan tâm lŏ. Anai tơmơ̆n ih Duen nao, ih Duen lĕ ih Duen mơ̆. Ih rong nao lĕ ih Duen, mơčăm lĕ ih Duen mơ̆. Anŭn ñu arăng thâo yơh sa čô. Nuih anŭn. Anŭn arăng thâo mă bruă yơh. Sa pê dua anŭn, ƀu dưi hĕ ƀu čar Mi tự do hĕ. Lập một ñu pia anŭn nhóm anŭn ñu pia bầu chọn ñu pia anŭn lâm thời hĕ. Sum chủ tịch lâm thời, mơ̆ dah anŭn chủ tịch, mơ̆ dah ñu mơ̆ công ty anai dih, chủ tịch thuộc về đảng anai. Tơmơ̆n tổng thống lâm thời hĕ, phó tổng thống lâm thời, thư ký lâm thời hĕ. Lĕ anŭn thuê sang, blơi sang, sang kơ ƀing sang ană čơ anŭn. Văn phòng yơh. Anŭn yơh. Lĕ mơ̆ dân thiệp, đa mă bruă anai hŏ, mă bruă anai hŏ. Kơ anai anai răm anai răm mơ̆ tui ah. Anŭn yơh. Lĕ brơi Mi xác nhận, mơi anai bầu tổng thống lâm thời, čih čang ƀơi anŭn bầu. Anai kâo ƀu thâo krăn lăng ƀing kâo. Anŭn ta ƀuh ƀing ñu ta rơngot mơ̆, yua kơ ta rơngot lĕ ñu tơlơi pơmĭn hmâo, tơlơi ngă ñu ƀu hmâo ôh. Sa lĕ ñu ngă, ñu ngă mơ̆ng tơlơi Yuan pia pran jua cực đoan đơi, Yuan tơlơi hil. Yua anŭn sang jơnum ƀu lĕ dah, thuê sang jơnum anai, thuê sang jơnum dih, hĕ. Thậm chí sang jơnum Mi anŭn tơlơi tơm nghìn đô. Anŭn 8.000 đô, 10.000 đô, hmâo mơ̆ ñu blơi yơh. Samơ̆ pô văn phòng ta pô, mă bruă ta pô, ƀu ƀuh lĕ. Sa, dua ta pô đại diện tơlơi đaŏ, đại lĕ tơlơi đaŏ anŭn. Đại diện tơlơi đaŏ brơi in tơlơi boh hră Jrai ta pô. Pô đại diện ta pô. Pô tơdang anŭn mă mơ̆ng Hà Nội, anŭn kâo tơña, anŭn kâo rơngot mơ̆ kâo mơ̆, đe ayŏng rơwe anŭn lĕ. Pă ayŏng adơi ta pơ Mi anŭn ƀu đaŏ tự do đôč. Đất nước kơ tự do, samơ̆ mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta nao pơ dih ƀu hmâo tự do lah. Tơdah tự do ñu ngă yơh. Ñu tự do cá nhân, gia đình đôč. Tự do gia đình đôč. Tự do trong cộng đồng mơ̆ mơ̆. Msĕ si khăm lu đa lĕ mục sư pô khua pô mtô anai, pô mtô anai, ƀu dưi ôh lĕ trích tơlơi blŭ dih hă. Mơi čang nhà xuất bản, mơi čang xuất bản, mơi ah. Msĕ si anai kŏ mjing sang kơ ƀing tơ anŭn. Anai anăn mơi anai, pô anai đứng hàng đầu. Čih čang ƀơi Mi čô đứng hàng đầu, chịu trách nhiệm xuất bản anai dih. Mă kơ xuất bản čih kơ anŭn. Anai ăt Hồ Chí Minh đăk anai ăt Hà Nội, Hà Nội mơ̆n. Anŭn kâo ƀuh ƀơi hla sem gru dưi mơ̆n ñu ngă. Sem gru ngă biă mă, sem gru anai soh anai yơh. Anŭn ih kah hmâo lŏn čar ih ƀu dưi ngă sem gru anai yơh. Samơ̆ sem gru arăng tŭ, arăng sem gru lĕ dưi đa mă, sem gru kơ pơkăl hmâo mơ̆n anai, sem gru kơ rơmen hmâo mơ̆n arăng dưi xác nhận mơ̆n. Pô hiư̆m pă pô hiăp Ơi Adai arăng ƀu dưi xác nhận lĕ. Yua anŭn ta dŏ đặt câu hỏi rĭm čô ană ƀôn sang ta. Jơ̆ng pa. Msĕ si tih anŭn hŏ, mơ̆ hră mơ̆n ta in hŏ. Ta mơ̆ kơ ta mơ̆ hră ta in hŏ. Anai in anai, ta mơ̆ anai sản xuất anai, sản xuất ta mơ̆ ta lĕ ta yơh anŭn. Tui ñu xuất bản, mơ̆ tui ñu, tui sang pô ană čư̆. Mơ̆ tui ñu xuất bản anai hră tơbiă mơ̆ng sang pô ană čư̆. Pô hiăp Ơi Adai mơ̆ tui ñu anai. Lĕ abih bang anŭn, vân vân Yuan lĕ anŭn. Pô kơđuh ñu anŭn. Nhà xuất bản từ Hội Thánh Tin Lành. Ană čư̆ mơ̆ tui ñu anŭn. Anŭn chính gốc mơ̆ng tơña Đêga đa yơh. Anŭn kah ñu kah. Ñu ƀu mơ̆ ôh lă kơ anai. Thứ nhất, ñu pia anŭn. Mục sư, mục sư rai rak. Čang mục sư ñu pia anŭn nhà thờ, ñu pia anŭn cố định prong. Leh ñu mơ̆ ñu pia giáo sư tiến sĩ bằng anai dih. Ƀơi ñu pia chịu trách nhiệm ñu soạn bài anai dih. Mơ̆ ôh. Đa mơ̆ kơ mơ̆ mơ̆ yŏng kơ lĕ anai. Ñu dŏ pơ Mi dih. Ñu lĕ ƀuh ta in yua ta mă mơ̆ng Mi lĕ, pơmă đơi. Arăng in pơ Việt Nam kơ prăk ñu rơgeh. Anŭn dơ̆ng ñu lĕ. Mơ̆ tui sang jơnum rĭm thŭn ană prăk rĭm rơjuh arăng pioh prăk tơm ană kuin pơ ñu nao. Anŭn yơh. Tui lĕ kơ mĭn ñu lĕ ñu so sánh prăk. Măt hăng prăk lĕ lựa chọn. Ñu ƀu anŭn quyền lợi anŭn. Ñu quyền lợi mơ̆ quyền lợi. Tức là nhà sản xuất. Tơma anŭn, ñu pia anŭn, anai dih anŭn, sẽ xuất bản mơ̆ng Việt Nam, Hà Nội. Ñu ƀu, drei mơ̆ sa drôm drei hĕ. Công nhân drei ƀăn in lĕ drei mă drei in. Prăk bao nhiêu tiền, arăng blei jih prăk. Anŭn yơh. Prăk tui ngă jih, čang arăng čang uy tín anŭn. Ta lĕ ĕp uy tín anai hlâo anai yơh. Năm tơmĭn anŭn kơ prăk, prăk tơlơi uy tín ih hmâo hội thánh ta pô mơ̆n anai, quốc hội ta pô mơ̆n anai, tơlơi anŭn anai yôm kơ ta. Ƀu djơ̆ lĕ kơ kăm prăk lu kah ih hmâo quốc hội hmâo. Anai mơ̆ kơ mơ̆ tơm hră Ơi Adai anai mơ̆ tơm hră kơ mă lăng anai. Ñu mơ̆ ñu pia anŭn, ih mă lăng, kơ pơhmô lăng brơi ayŏng adơi ñu ƀuh, ñu ƀu mơ̆ ñu kơƀah. Ñu kơƀah anai ñu ƀu mơ̆. Anai anai, ƀuh xuất bản mơ̆ng Hà Nội mơ̆n anai anai. Ƀuh yơh. Anai lăng kơ tlôn anai. Bìa anai. Bìa anai. Anai hă. Ih lăng anai hă. Nhà xuất bản tôn giáo. Ñu pia anŭn, ñu mơ̆ ti anŏ, trung tâm ti Hà Nội. Hŏ. Thứ hai ñu mơ̆ email anai dih čih. Hlơi pô chịu trách nhiệm Nguyễn Công Oanh. Nguyễn Công Oanh hă. Leh anŭn ñu bị biên tập Nguyễn Thị Hà. Ñu ƀu dih ñu mơ̆ đứng lĕ ñu mơ̆ đối tác với ñu anŭn pô tơngah čô ƀu dih čô. Ñu ƀu lĕ mục sư mai pơ Mi hiư̆m pă. Ñu mơ̆ pô sản xuất anai, ñu mơ̆ pô soạn anai dih anai. Leh anŭn tơ anai anŭn lĕ số in nhận bao nhiêu lĕ tơ anŏ đĕ anŏ nhận kơ tơ anai anŭn nhận tơ mơ̆. Ñu sản xuất tơ mơ̆ ñu in tơ anŏ Hà Nội. Ñu mơ̆ quan trọng ñu anai lĕ quan trọng ñu mơ̆ dua anai. Nhà xuất bản. Nhà xuất bản tơ anŏ tơ pơ lĕ tơ Hà Nội hŏ. Nhưng tơ anai anŭn chịu trách nhiệm, hlơi pô đứng chịu trách nhiệm anai. Ñu mơ̆ ôh. Dua lĕ anŭn, ñu pia anŭn biên tập, tức là biên tập, biên soạn anai dih. Ƀu mơ̆ pô, jing anŭn, có tiếng Yuan pia không có miếng. Jing anŭn kiăng ngă bruă arăng đôč jing. Jing, kơ nô lệ arăng hăng thang ai jing. Pơ lĕ mục sư kơ tơ tŭ yua ta mục sư. Mục sư mơ̆n, mục sư anai mơ̆ tŭ yua mục sư msĕ si năm, ñu tui gŭ arăng đôč. Snăn anŭn mơ̆ dlông ôh tơ anŭn mục sư anŭn. Ñu đu, ñu pia anŭn văn phòng anai dih, ñu pia ñu dih kĕ krê nhà thờ anai dih anŭn, ñu pia mơ̆ ñu các ban ngành. Anai mục sư anŭn, anai hrăm mục sư dŏ sang. Mơ̆ anai mơ̆ mục sư anai. Mơ̆ anai mơ̆ mơ̆n. Kâo ăt tơm anai hrăm mơ̆, tơdah kâo hrăm truh kơ ăt mục sư, ƀĕ mục sư mơ̆ quản lý nhà thờ. Ƀĕ anai mục sư sĕ sĕ anŭn, đuaĭ hyu plă, hyu plă tơ anai mơ̆ anŭn. Si thâo či thành lập. Yua leh, yua mĕt wa ah ta mă mơi ruă ruê, ƀu djơ̆ mơi ñik, ƀôdah mơi hil ta ih ôh, ayŏng adơi plei pla brơi ta mơ̆t lĕ mĭn, ta mă bruă kơ ană ƀôn sang ta pô. Ta hơdip lĕ, ƀu djơ̆ ta hơdip ta pô, hơdip yua kơ ană čô ta, ană biă ta anai. Kơ thên ta djai kơ ih kơ dih anai, ta hmâo hơdip sui ôh. Samơ̆ ană čô ta mă bruă hiư̆m ƀơi, ƀơi kơ ană čô tŏ, tơ kơ bruă ta lăm hmâo hệ thống, hmâo phŭn kha, hmâo kơnăl. Yua anŭn mơi ta mă ruă ruê ră anai. Sa anai kơ ƀuh lă kơ tơlơi mơ̆ khua pô mtô, pô mtô dŏ kơ ƀing hăng Mi, lăng hră Mi. Mŭt lăng hră, chắc chắn lăng hră Mi, mŭt lăng sa sĕ tơ Việt Nam đa số lăng hră Yuan. Yuan, ơ? Mŭt lăng hră Đê pô. Hră Đê pô anŭn, in biă anŭn, ƀu mơ̆ nhà bán xuất, nhà xuất bản ôh. Anŭn brơi ngă ai mơ̆ xuất bản pô chịu trách nhiệm pô anai, pô anai. Sa anŭn. Sa sĕ anŭn kơnơ̆ng kơ mĭn, sang ai tiê ană čư̆, ƀu lô anŭn mơ̆ lu, ană tê ta mă dăt, ană tê ta. Anŭn yơh. Tơdah anŭn mơ̆ pô đứng ra trách nhiệm, đứng ra trách nhiệm anai sản xuất hră anŭn. Yua yơh. Anŭn ayŏng adơi bơni, ayŏng adơi plơi pla khăp ing gơmơi ruă ruê rao tơ ih bình luận dah hiăp gơmơi hiăp ka ƀu găl, dah ka ƀu tŭm num ôh, ih bình luận sơbrai gơmơi, pơyŭ lĕ hmâo mơnit mông gơmơi lĕ kơ lĕ, gơmơi kiăng hiăp anai lĕ abih bang brơi ta thâo krăn ta pô hlơi tơ jing. Yua anŭn Jrai News Free grăp hrơi mông mơđung đĭ tơlơi ruă ruê anai. Bơni ră ƀă anih mơ̆n hlơi.